esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırım köyü içün alışıqlı meseleler Aqşeyh rayonı Baqqal köyünde yaşağan sakinler içün yaqındır. Oñaytsız naqliyat, ilâclarnı satın almaq içün yer yoq, çoqtan berli bir şeyge yaramağan kanalizatsiya, suv yolu aqqında tek arz etmek qala. Köylüler episi bir olarnıñ yaşayışı deñişecegine ümüt eteler. Şikâyetlerini kâğıtqa yazdılar, mekteplerni firqa ofisine yolladılar. Podyezdden bir qaç adım basqan soñ Baqqal köyüniñ Lenina soqağındaki on beşinci sanlı evde çoqtan berli yaşağan qadın ayaq ağırtısı aqqında unuta. Endi yaqıncı küneşten asma qurtara. Qaldırım tem-tegiz, em adamlar, em ayvanlar içün quvanç. Sovetler devirinde böyle azbarnı nümüneviy dep adlar ediler. Onıñ abadanlaştırıluvına 6 million ruble masraf etildi. Eger böyle firma çalışmağa razı olsa, biz böyle dülberlikni yaratarmız. Bizge er kes kele, bizni selâmlaylar. Men aytam, iç olmadım biraz vaqıt böyle dülberlikte yaşarım. Bugün köylüler içün ayrı bir kündir, olarnı raatsızlanğan meseleler aqqında doğrudan doğru aytmaq mümkün. Çeşit nazirlikniñ ve parlamentniñ vekilleri bu işke qoşuldılar. Misal olaraq, Baqqal köyünde avtobuslar eski. Birinciden, naqliyat muntazam şekilde qatnamay. Üç afta evelsi böyle şey olğan edi, adamlarnı deñizge reys avtobusınen alıp kettiler. Olarnı saba yedi yarımda deñizge ketirdiler ve üylegece, on eki yarımğace olıp oturıp beklediler. Kranlardan suv aqa, amma tamam bu şey çoqtan berli köyde eñ büyük meselelerden biri sayıla. Adamlar suv ağı olmağanı sebebinden skvajinalar qazalar, er biriniñ öz suvı bar. Bilesizmi, yaqın er bir evde skvajina bar. Yaşamaq içün başqa çare yoq. Yer astı suv yaqın. Ve bu taraftan biz şanslımız. Köy sakinleri em de çoq yıllar evelsi iprağan kanalizatsiya meselesi tınç qaldırmay. Endi er kes çirkef çuqurlarnı qullana ve işke assenizatorlar celp etile. Amma bu alınıñ reanimatsiyası mümkün. Yüksek seviyede endi er şeyni bileler. Muracaat ettik. Kelecekte er şey olur, dep ümüt etemiz. Deñiz yaqın, servis ve yaşamaq içün paalı olmağan yer Şimaliy Qırımnı seçken turistler içün esas bonustır. Evelleri qomşu Yuqarı Baqqal köyünde Rusiye prezidenti Vladimir Putin bulunğan edi. O, Tavrida festivaline kelgen edi. Menimce, bu yerniñ kelecegi pek büyük. Bizde cenübiy yalıda qurucılıqnıñ saqlığını nazarğa alsaq, tamam şimaliy rayonlar da ögde olğan açılmağan imkânlarımızdır. Olarnıñ unikal şaraiti bar, Qırımda böyle yer iç bir yerde yoq. Büyük investor celp etilüvi, biz içün birinci yerde turğan vazifedir, çünki mında mustaqil turistik klaster yaratmaq mümkün. Tek Baqqal köyünde degil de, rayonınıñ diger köylerinde de bugün firqanıñ poçta qutusı musafirlikte bulundı. Suallerniñ tolu cedveli tizildi. Köy sakinleri işanalar ki, tegiz yollar ve qıntavlı azbarlardan ğayrı diger müsbet deñişmeler de olur. Liliya İslâmova, Taras Brezitskiy, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqşeyh rayonı. Yarımadanıñ şarqında deñişmeler. Çoq beklenilgen mavı yaqarlıqnı İslâm Terek rayonınıñ Yerçi köyünde yaqtılar. Endi Qırımnıñ uzaq yerleşken köylerinden daa birisi gaznen temin etildi. Eski Qırımda ise şeer parkını qurıp bitirdiler. Bu aqta Lilâ İslâmovanıñ levhası. Mına bizge de gaz kelip yetti. Biz de bu künni kördik. Endi gaz ballon qıdırmayıp, aş pişire bilemiz. Marina Savka İslâm Terek rayonınıñ Yerçi köyünde 20 yıldan ziyade yaşay. Qışta isinmek içün sobada odun ve kömür yaqmaq mecbur edi. Mına mında evelleri odun qoyula edi, mında ise kömür. Qış aylarında evlerini qızdırmaq içün er kün soba temizlemek kerek edi. Evni qızdırmaq içün malzemeler satın alınuvına bir ayda 40 biñden ziyade ruble masraf etile edi. Тяжело, потому что... Daima odun ve kömür satın ala edik. Eski Qırımğa qatnay edik. Şimdi niayet gaznen isinermiz. Biz bu künni çoqtan berli bekledik ve pek quvanamız. Bizge endi gaz olacağı sebebinden teşekkürler bildiremiz. Bugün Yerçi köyüniñ sakinleri içün quvançlı vaqia: gaz yaqıldı. Вы не можете понять. Siz tasavvur etip olasızmı? Biz Yerçi köyümizni er kes unuttı dep tüşüne edik. Bu yerde iç bir vaqıt gaz olmadı. Sıcaq bu ne olğanını bilmeymiz. Ukraina devirinde bizge iç bir şey yoq edi. Şimdi ise er şey bar, niayet. Köyde 40-qa yaqın ev bar ve endi olarnıñ er birinde gaz olacaq. Bu işlerni keçken sene. seneniñ dekabr ayında başlağan ediler. Buña cumhuriy bücetten 20 milliondan ziyade ruble ayırılğan edi. Eski Qırımda ise bayram içün sebep başqa. Bu yerde çoq yıllar devamında ilk sefer şeer parkında rekonstruktsiya işleri keçti. Bu Tatyana Fedorovanıñ sevimli raatlanuv yeridir. Biz bunı ne zamandan berli bekledik. Men özüm Eski Qırımda doğdım. Balalıqtan bu fuqare yer olğanını hatırlayım. Başında yahşıca edi, amma soñ-soñ eskirdi, bir kimsege kerekmey edi. Endi ise baqıñız, ne qadar dülberlik. Men pek begenem. Çapuv yolçığı, bala sportiv meydançığı, sana ve roller-drom içün yer. Yañartıluvnı mart ayında başladılar ve iyün ayında yekünlediler. Parknıñ diger tarafında biz balalar içün velogonka trassasını yarattıq, üç fenerler, işaretler yerleştirdik, balalar yol areket qaidelerini ögrenmeleri içün. Sekiz yaşnı toldurmağan kenceler içün de bala meydanı donatıldı. Şeer parkınıñ rekonstruktsiyasına 26 million ruble ayırılğan edi. Bu leyhanı biz Oñaytlı şeer müiti programması boyunca amelge keçirdik. Ve biz bu parknı kerçekten de oñaytlı etkenimizge quvanamız, em kiçikler, em de büyükler içün. Daa yaqın vaqıtta bu yerde bir şey yoq edi. Oñaytlı şeer müitiniñ şekillenüvi adlı devlet programması bu bizim etrafımızda olğan er şey aqqında. Azbarlar ve podyezdler, temiz suv ve havuzlar, yeşil parklar ve havfsız bala meydanları, dülber ve oñaytlı yerler. Qırımda etraftaki müit eyiliştirüvi boyunca leyha 222 senegece tizildi. Liliya İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün, İslâm Terek rayonı. Kefe sakinleri plâj yanından keçken kanalizatsion boru yanında küneşte yatmağa mecbur. O, bütün sail zonasından keçe, raatlanıcılar oñaytsızlıqlarğa şikâyet eteler. Mühbirlerimiz bu vaziyetni ögrenmege tırıştılar. Yaqıcı küneş, deñizniñ talıq suvu ve qum plâjları. Dmitriy Andreyev Primorskiy qasabasına qorantasınen beraber raatlanmağa keldi. Bu sene yazlıq kompozitsiyağa da kanalizatsion boru qoşuldı. Er kişi tarif ete ki, sevimli yerinde böyle tapılmağa rastkelgeni onı quvandırmadı. Mında endi üç yıldan berli kelemiz ve mında bugün birinci kün keldik ve böyle şeyni kördik. Qalmağa qarar aldıq, amma endi yarın mında kelmemiz, çünki bu iç te oñaytlı degil. Birinci raatsız olıp başlağandan biri, plâj qullancısı Yevgeniy Melnik oldı. Onıñ sözlerine köre, kanalizatsion borulap tap bu sene küzde peyda oldı. O zaman tış hızmetçiler işlerni kurort mevsim başlamazdan evel yekünlermiz dep işandırdılar. Amma öz sözlerinde turmadılar. Mart ayında plâjnı abadanlaştırıp başlamaq kerek olğan vaqıt borula ep evelki yerinde yata edi. O vaqıt Yevgeniy Melnik Kefe memuriyetine muracaat yazmağa qarar aldı. Ne ise komissiya yarattılar, bu yerge keldiler, bu episi operativ şekilde oldı. İş pek yahşı becerildi. Tış hızmetçi borularnı aprel ayınıñ soñunda bu yerden alıp ketti. Kefe memuriyetinde haber ettiler ki, borular boş, olardan bir şey aqızılmay. Resmiy abadanlaştırılğan plâjda olarnı endi bu yerden cıyıştırdılar. Baqılmağan qıyıq plâj boyunca ise olar mesüliyetli degiller. Sail yanındaki yolaqta keçirilgen episi işler federal maqsatlı programma çerçevesinde alıp barıla. Taqvim planı aqqında, işlerniñ çeşitleri aqqında episi suallerni sımarışçığa bermek mümkün. Bu, Qırım Cumhuriyetiniñ Voda Krıma devlet unitar müessisesi. Kanalizatsion temizlev inşaatlarını tap 2019 sene qurıp başladılar. Onı eki basamaqqa böldiler, birisi Primorskiy qasabası içün, ekincisi ise Kefe şeeri içün. Şimdi Kefede Tepe oba burunı yanında qurucılıqnıñ ekinci qısmı kete, endi 700 metr qadar boru quruldı. Bu ağlar yerleştirilüviniñ planı Kefe memuriyetinen uyğunlaştırılğan edi. Eki ay devamında işler yekünlenecek ve bu borular Kefe şeeriniñ Tepe oba burunına taşılacaq ve bundan soñ olarnı kömecekler ve qullanıp başlaycaqlar. Teren kömülgen kanalizatsion ağlar qurucılığını 2021 seneniñ soñunda yekünlemege niyetleneler. Akime Seydametova, Sevilâ Memetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Kefe. Bizim yarımadamıznıñ zeytunları ilk sefer Vkusı Rossii adlı milliy konkursta iştirak etecek. Vernadskiy adına Qırım federal universitetiniñ alimleri memleketimizde ilk sefer zeytun bağını yarattılar. Sabina Deniyeva endi terekler oturtılğan laboratoriya ve teplitsalarnı ziyaret etti. Мы сейчас находимся в Biotehnologik laboratoriyanıñ birinci odasında bulunamız. Andan laminar bölükke kirmek mümkün. Bu yerde ösümliklernen çeşit manipulâtsiyalar etile. Bu laboratoriyanı alimler mikroklonal dep adlaylar. Bu yerde Qırım zeytun tereçikleri suniy şekilde çoqlaştırıla. Bu savutta ösümlik pek yahşı baqıla, er şey közetile, sıcaqlıq, dımlıq, mineral şeyler. Ösümlik istegeni qadar öse. Biz böyle allar yaratqan vaqıt daa çoq ösümlik elde ete bilemiz, in-vitro şekilinde, yani cam savutlarda. Umumen bu biotehnologik komplekste 20 biñ ösümlik taqdim etilgen. Eski donornı biz atamız, o bizge kerek degil, ve mına bu yaş parçanı biz kerekli kibi östüremiz. Laboratoriyadan soñ ösümlikler şu boksqa kelip tüşeler. Optimal sıcaqlıq, 30 gradus. Yılnıñ soñunace bu yerde 2000 zeytun teregi ösmek kerek. Bu yer tamçılav usulınen suvarıla. Bu tolu şekilde bağça. Biz mında daa ne yapamız? Biz devamlı adaptatsiya devrini keçmeyip, birden başqa basamaqqa köterilemiz. Это эксперимент, да. Bu eksperiment. Biz ösümlikler modulnen soñ böyle ava araretinde özlerini nasıl duyacağını baqtıq, tamırlaştırdıq, bizim vegetatsion modullerimizde çoqlaştırdıq. Olar bizde anda bir yarım ayğace bulundılar. Bundan soñ biz olarnı noyabr ayında teplitsağa saçtıq. Mütehassıslar zeytun bağını yarattılar. Böyle ilmiy eksperiment Rusiyede ilk sefer keçirildi. Bu teplitsada Forostan ketirilgen eñ mahsuldar tereklerniñ fidanları ve çetel sortlar saçılğan. Bu sene Qırım zeytuni Вкусы России adlı milliy konkursta iştirak etecek. 16 июня текущего года стартовал второй Bu национальный sene iyünniñ 16-sında Вкусы России adlı regional brendlerniñ ekinci milliy konkursı başlandı. Qırım Cumhuriyeti em keçken sene, em de bu yıl faal iştirak ete. Biz altı regional brendni taqdim etemiz. Olarnıñ öz tarihı ve olarnı ayırğan hususiyetleri bar. Bu konkursta biz yahşı yerlerni ve atta ğalebe qazanmağa fursatımız pek büyük dep sayamız. Вкусы России adlı milliy konkurs prezidentiniñ teşebbüsi boyunca ekinci kere keçirile. Jüri azaları arasında Rusiye akimiyetiniñ ve büyük ticariy ağlarınıñ vekilleri. Seyirciler sevdası mukâfatınıñ saibi halq rey berüvi belgileycek. Bu oktâbrniñ 20-den noyabrniñ 7-ne qadar keçecek. Finalcılarnıñ adlarını noyabrniñ 11-nde ilân etecekler. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün. Qırım paytahtından Cenübiy yalığa audiogid ile er kün Yaltağa ve Aluştağa böyle adetten tış trolleybuslar qatnay. 2,5 saat devamında yolcular 38 audioekskursiya diñley bileler. Olar avtomat şeklinde seslendirile ve yolcu keçeyatqan yerler aqqında tarif ete. Bu aqta levhamız. Yana İvaşkeviç dostunen ve babasınen Aluştağa raatlanmağa kele. Yolda kitaplar oqumağa ya da tuvğanlarınen subetleşmege seve. Amma bu sefer hoş bahşışqa rast keldi. Elektron ekskursovod çalışıp başlağanınen qız Qırımnıñ diqqatqa lâyıq yerleri aqqında ikâyelerni meraq ile diñledi. Bu pek meraqlı, çünki misal olaraq, dostum yorulğanından yuqlay bile, babam da öyle. Men ise bu vaqıt böyle bir şeylerni diñley bilem. Aluştağa ve Yaltağa audiogid ile trolleybuslar resmiy şekilde marşrutqa çıqtı. Audiogid GLONASS sputnik sistemasına qoşuldı. 2,5 saat devamında yolcular 38 audioekskursiya diñley bileler. Olar avtomat şekilinde seslendirile ve yolcu keçeyatqan yerler aqqında tarif ete. Programmanı bu marşrutta qatnağan 40 trolleybusta yerleştirdiler. Bu şimdilik sınav işi olğanı içün biz yolcular buña ne deyceklerini diñlemege isteymiz. Begenelermi, yoqmı? Çünki trolleybuslarda em de yerli sakinler qatnaylar ve er kün bir şeyni beş kere diñlemek elbet olmaz. Şunıñ içün biz buña vaqıt ayırdıq. Saba 11-den aqşam 5-ni 40 daqqa keçkence. Metinleri, tecribeleri Qırım ekskursovodları tizdiler. Eger böyle taşuvlarnı adamlar begenseler, kelecekte bunı em de uzaq yerlerge qatnağan avtobuslarğa darqatmağa niyetlenemiz. Bu meselâ Yalta-Keriç, Yalta-Canköy, Aqşeyh-Yalta kibiler. Aqmescit, Aluşta, Yalta dünyağa eñ uzun trolleybus marşrutıdır. Onıñ uzunlığı 85 kilometrni teşkil ete. Tasavvur etesizmi, keçken asırnıñ 60-ncı seneleri eñ ekologik naqliyatnıñ eñ uzun yolu işke qoşulğan edi. Bugün de bugün bu eñ ekologik naqliyat olaraq qala. Ve bu Qırımda yapılğanı pek yahşıdır. Trolleybusnı, mında çalışqan er kesni ve elbette bizim musafirlerimizni hayırlamağa isteyim. Qırım Cumhuriyetiniñ kurort ve turizm nazirliginiñ planlarında mobil ilâveni işlep çıqarmaq. Onıñ yardımınen programma yolda rast kelgen diqqatqa lâyıq yerlernen sinhron şekilde çalışacaq. Bu em demir yol, em de suv naqliyatına ait olur. İlâveni kelecek sene çalıştırmağa niyetleneler. Lilâ İslâmova, Sevilâ Memetova ve Artur Çalıy. Millet içün. Özümizde ve öz bilgilerimizde emin olmalımız. Qırımnıñ aliy oquv yurtlarında kiriş kampaniya soñki basamaqta. Akime Seydametova bu sene oquvğa kirişniñ yañı qaideleri aqqında tarif etecek. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde kiriş kampaniya soñuna keleyata. İmtianlar keçti, nevbetteki adım vesiqalar aliy oquv yurtqa tapşırıluvı. Maska taqmaq ve ellerni antiseptiknen sürtmek. Endi kiriş kampaniyanıñ böyle qısmını er bir abituriyent keçmek zarur. Kelecekte magistr olmağa istegenler içün de kiriş imtianlar deviri başlandı. Rusiye Federatsiyasınıñ qanunlarına köre, bir universitetiniñ bakalavr diplomı ile tasilni istegen universitette devam ettirmek mümkün. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ studenti Ediye Hurşutova tuvğan oquv müessisesi terk etmeyip, bilgilerini bu yerde arttırmağa niyet ette. Menimce, Qırım müendislik-pedagogika universiteti keyfetli tasil bere. Bundan da ğayrı, bu oquv yurtu qırımtatar medeniyetini inkişaf ettirgenini körmek pek hoş. Bunı diger universitetlerde tapmazsıñ. Zenaatlar da pek çoq, tilşınaslıqtan müendislikkece. Qırım müendislik-pedagogika universitetine oquvğa kirmege istegenlerniñ sayısı bu sene üç biñden aştı. Bu keçken senege baqqanda 20% ziyadedir. Направление podgotovki menşe, a vot 93. Azırlıq yönelişi azca, amma amelge keçirilgen programmalar 93 dane. Bu programmalarğa köre umumen er vaqıt ve bugün de konkurs keçirile. Aqmescitte yaşağan 22 yaşlı Natalya Rıjkova balalıqtan icatnen oğraşa ve şiirler yaza. Qırım aqqında bir qaç eser yazdı ve şeerde keçirilgen eñ yahşı inşalar konkursında birinci yer qazanğan edi. 2015 sene mektepni bitirdi, soñ kollecde oqudı ve endi ömürini tilşınaslıqnen bağlamağa qarar aldı. Aliy oquv yurtnı da seçti, bu Vernadskiy adına Qırım federal universitetidir. Şiir yazam, nesir eserler yazam, stsenarist zenaatına kirmek içün küçlerimi sınap baqtım. Şunıñ içün maña tilşınaslıq meraqlı, tasilim olması içün. Er kün mında bütün yarımadadan ve atta ondan tış mektep mezunları yetip keleler. Universitetniñ auditoriyaları olacaq studentlerni bekley. Bu sene aliy oquv yurtqa kirmege istegenlerniñ sayısı keçken senege baqqanda 15 fayızğa arttı ve 16 biñ adamnı teşkil etti. 2021 sene kiriş kampaniya keçirilüvine öz deñişmelerini ve qaidelerini kirsetti. Eger evelleri abituriyentler beş aliy oquv yurtqa, er birinde üç yönelişke azırlanmaq içün vesiqalar tapşıra bilseler, şimdi beş aliy oquv yurt qala, yönelişlerniñ sayısını ise yurt özü belgiley. Bu sene biz eksperiment keçirmege ve on yönelişke ruhset bermege qarar aldıq. Abituriyentlerniñ tahminen on-on beş fayızı böyle imkânlarnı qaçırmadılar. Aliy oquv yurtlarğa arizanı Gosuslugi portalınıñ vastası ile universitetniñ saytında Liçnıy kabinet hızmetleri ile ya da Postupi onlayn adlı elektron servis yardımı ile yazmaq mümkün. Bakalavriat ve spetsialitet programmaları boyunca vesiqalar iyünniñ 29-ınace qabul etile, magistraturalarğa ise avgustnıñ 9-ınace. Akime Seydametova, Dmitriy Nizovoy, Said Velilâyev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.